software sudah diperbaiki, baterainya udah ditingkatkan jadi lithium, sip, lebih ngebut, lebih ringan, jauh sekali. Nah inilah olahraga agak perlu putar sambil ngecas. Ayo sepeda listrik Celis sudah dibangkitkan sejak 3 tahun yang lalu, bermati, tidak pernah dipakai lagi. Ternyata baterainya walaupun sudah 3 tahun tidak dicas, kembali ke defaultnya. Dari data tesnya 5 volt per baterai. Ini ada 4, jadi bisa 12 Ah, sehingga totalnya 40 volt 12 Ah di seri semua. Cas pertama ternyata belum bereaksi normal, cas ketiga dan 4 ternyata bisa normal. Udah listrik ini haruslah setelah agak lama baterainya memang tidak bisa langsung dibayar karena bebannya dengan berat baterai tidak terlalu matching, ya harusnya di atas tepatan 70 mungkin ya. Kalau harusnya ini 6 baterai nih, biar bisa 60-70 km per jam. Itu sedikit review singkat mengenai membangkitkan motor Celis yang lama itu bisa dikendarai lagi. Banyak yang karat, cuma pakai anti karat itu semproti semua, ya bisa. Mudah-mudahan dia bisa rontok semua karat-karat yang ada. Ini masih berantakan.